नमस्सर्वेभ्यः। अद्य विभक्तिवर्गे षष्ठः पाठः, अक्टोबर् मासस्य 10 दिनाङ्कः। रामो राजमणिः सदा विजयते, रामं रमेशं भजे। रामेणाभिहता निशाचरचमूः, रामाय तस्मै नमः। रामान्नास्ति परायणं परतरं, रामस्य दासोऽस्म्यहं। रामे चित्तलयः सदा भवतु मे, भो राम मामुद्धर। गुरुरेव गतिः गुरुमेव भजे, गुरुणैव सहास्मि नमो गुरवे। न गुरोः परमं शिशुरस्मि गुरोः, मतिरस्ति गुरौ मम पाहि गुरो। द्वितीया विभक्तेः अध्ययनं कुर्वन्तः स्मः। तत्र एतावता किमधीतम् इति संक्षेपेण पश्यामः। आदौ विभक्तिः नाम का, तदर्थाश्च के इति दृष्टम्। विभक्तिः इति प्रत्ययानां संज्ञा। पदं द्विविधं भवति संस्कृते, सुबन्तं तिङन्तं चेति। सुबन्तं नामपदं, तिङन्तं च क्रियापदं। प्रत्येकं पदे भागद्वयं भवति, प्रकृतिः तथा प्रत्ययः। तत्र सुबन्ते प्रकृतिः प्रातिपदिकं, प्रत्ययः सुप् प्रत्ययः। एवं तिङन्ते प्रकृतिः धातुः, प्रत्ययः तिङ् प्रत्ययः। सुप् अन्ते यस्य तत्पदं सुबन्तं, तिङ् अन्ते यस्य तत्पदं तिङन्तं। तत्र सुप्रत्ययानामेव विभक्तिः इति नाम। राम इति एकं प्रातिपदिकं वर्तते, तत्र सु इति प्रत्ययस्य योजनेन रामः इति रूपं भवति। अम् इति प्रत्ययस्य योजनेन रामम् इति भवति। टा इति प्रत्ययस्य योजनेन रामेण इति भवति। एवम् एकस्मात् प्रातिपदिकात् भिन्नाः प्रत्ययाः योज्यन्ते, ते एव विभक्तिः इति संज्ञां प्राप्नुवन्ति. So vibhakti is the name given to a set of pratyayas or suffixes which are added to pratipadikas or nominal roots. एकविंशतिः विभक्ति प्रत्ययाः। प्रथमा, द्वितीया, तृतीया, चतुर्थी, पंचमी, षष्ठी, सप्तमी इति सप्त विभक्तयः। प्रतिविभक्ति त्रीणि वचनानि, एकवचनं, द्विवचनं, बहुवचनम्। एवं सप्त विभक्तीनां त्रिधा गुणनेन एकविंशतिः प्रत्ययाः। So 21 suffixes divided into 7 vibhaktis and 3 numbers. So they form the vibhakti pratyayas. Vibhakti pratyayanam yojanam kimartham kriyate? What do the vibhaktis denote? Kriyaya sambandham dyotayanti. So a vibhakti can indicate the relation of a particular padartha to action. Okay. And अन्येन पदार्थेन सम्बन्धं द्योतयितुं विभक्तिः प्रयुज्यते. So vibhakti can indicate the relation to another padartha, another substance. अन्यस्य पदस्य सम्बन्धः विभक्त्या द्योत्यते. So the presence of a particular word in a sentence can be denoted by a vibhakti, or vastunirdeshah, pratipadika, just the meaning of the word and nothing else can be indicated by vibhakti. So these are the 4 prominent cases where we use vibhaktis. Okay. So tatra prathama vibhaktiः संबोधन प्रथमा विभक्तिश्च अधीता, किं रूपं भवति, कथं प्रयोगः भवति इत्यादि. इदानीं तु द्वितीया विभक्तिं पश्यामः. द्वितीया विभक्तौ
कर्मपदस्य ज्ञानं प्राप्तं. कर्मपदं नाम किं? क्रियायाः विषये किं करोति इति प्रश्नं यदा पृच्छामः तदा यत् उत्तरं लभ्यते तदेव कर्मपदं. यथा खादति, किं खादति? फलं खादति, अतः फलं कर्मपदं. पठति, किं पठति? कथां पठति, कथा इति कर्मपदं. कर्मपदात् द्वितीया विभक्तिः भवति सामान्यतः प्रयोगे. कथां पठति, पाठं लिखति अथवा फलं खादति इत्यादि. किन्तु क्वचित् कर्मपदात् प्रथमा विभक्तिः अपि भवति. यथा पाठः पठनीयः, पाठः पठितः. सो कर्मणि ये प्रत्ययाः तेषां योगे कर्मपदात् प्रथमा विभक्तिः, अन्यत्र द्वितीया विभक्तिः. अपि च त्रिषु वचनेषु द्वितीया विभक्तेः रूपाणि अभ्यस्तानि. बालः इत्यस्य बालं, बालौ, बालान्. बालिका इत्यस्य बालिकां, बालिके, बालिकाः. नदी इत्यस्य नदीं, नद्यौ, नदीः. फलम् इत्यस्य फलं, फले, फलानि. एतानि रूपाणि अभ्यस्तानि. गतवर्गे द्विकर्मकप्रयोगाः अपि दृष्टाः. एतासां क्रियाणां योगे पृच्छति, वदति, बोधयति, प्रार्थयति, नयति. सो एतासां क्रियाणां योगे कर्मद्वयं भवति. So there are two objects. यथा पृच्छति, कं पृच्छति, किं पृच्छति, whom and what. Say गुरुं प्रश्नं पृच्छति, गुरुं अथवा छात्रं प्रश्नं पृच्छति, गुरुं सन्देहं पृच्छति, who and what. Similarly with vadati, पुत्रं सत्यं वदति. बोधयति, शिष्यं धर्मं बोधयति. प्रार्थयति, धनिकं भिक्षां प्रार्थयति. So in all these four actions, who and what, both of them are expressed as karma. And in nayati, what and where. Pustakam shalam nayati, putrim griham nayati. So what and where. So both of these are expressed as karma, and these prayogas are called dvikarmaka prayogas. Okay. So I just wanted to make one point here. Somebody had asked this over email and I thought I'll clarify. There are a few other usages we see. Say for example, a usage like chaturam balakam pashyati. Okay. So there are two karma padas. There is chaturam and there is balakam. Is this dvikarmaka? No, because both the chatura and balaka both refer to the same padartha. Okay, whoever is chatura, he himself is referred to by the term balaka. So when you have the visheshana visheshya bhava, it is not dvikarmaka. I mean, how many ever visheshanas you add to a particular karma pada, it is all referring to the same padartha, right? So if you are saying say sundaram satyavantam dharmishtham ramam namami. So sundara, satyavan, dharmishtha, all these are adjectives to Rama and all of them are referring to the same padartha. Okay, so they are not multiple karmas. First thing. And second thing, if there is a prayoga like phalam pushpam cha anayami. Okay, you're doing, say I'll bring fruit and a flower. Phalam pushpam cha anayami. So there are two karma padas, right? So there is phala and there is pushpa. So is this dvikarmaka? No, again this is not what we call as a dvikarmaka prayoga, right? So here when there is what the cha, we call it a samuchaya. Okay, it is basically saying phalam anayami, pushpam anayami, the relationship of phala to the action of anayana. Phala is the object and again pushpa to the anayana is still the same. It is both what, right? What do you bring? Bring fruit. I also bring a flower. Okay, it is not
the case in Pritchati. In Pritchati, it is whom does he ask and what does he ask. So there are two different things which are linked to the same kriya as karma. It is only such usages which are called as dvikarmakas. Okay. So in other cases, like say phalam pushpam cha anayami, even if we see two karma padas, it is still the karma is one. Okay. It is not a dvikarmaka prayoga. Any questions regarding what we did last class? वैद्यनाथन महोदय प्रश्नः अस्ति वा? अग्रे सरामः. अद्य सर्वनामपदानां द्वितीयाविभक्तौ प्रयोगः कथम् इति पश्यामः. नामपदानां प्रयोगः दृष्टः. सर्वनाम्नां कथं प्रयोगः? सः बालः. सः बालः. अहं तं बालं पश्यामि. सः बालः. अहं तं बालं पश्यामि. एषः हरिणः. एषः हरिणः. अहम् एतं हरिणम् इच्छामि. अहम् एतं हरिणम् इच्छामि. सा महिला. सा महिला. अहं तां महिलाम् आह्वयामि. अहं तां महिलाम् आह्वयामि. एषा बालिका. एषा बालिका. अहम् एतां बालिकां पृच्छामि. अहम् एतां बालिकां पृच्छामि. तत् फलम्. तत् फलम्. अहं तत् फलं खादामि. अहं तत् फलं खादामि. एतत् पुष्पम्. एतत् पुष्पम्. अहम् एतत् पुष्पं जिघ्रामि. जिघ्रामि to smell. अहम् एतत् पुष्पं जिघ्रामि. अतः सर्वनाम्नां द्वितीयाविभक्तौ सः तं. सा ताम्. तत् तत्. So एषः एतम्. एषा एताम्. एतत् एतत्. एकवचने एवं रूपाणि भवन्ति सर्वनाम्नाम्. अत्र अभ्यासः just similar to what I said just now. You have to tell etat kim अथवा सः कः सा का तत् किम् इति उक्त्वा द्वितीया विभक्तौ प्रयोगः कर्तव्यः. You have to frame one sentence using it in द्वितीया विभक्ति. Okay, just like we saw. सः बालः. अहं तं बालं पश्यामि. एवं वाक्यद्वयं वक्तव्यम्. Those who want to volunteer. Please raise your hands. Okay. Harish Mahodaya. सः शिशुः. अहं तं शिशुं पश्यामि. अहं तं शिशुं पश्यामि.
एतत् पत्रम् अहम् एतत् पत्रं पश्यामि. Anya kriya. Try to use different kriyas just for practice. अहम् एतत् पत्रं सूचयामि. Okay. हाँ. एतत् पत्रम और एतत् पर्णम. हाँ. एषा तुला. अहम् एतां तुलां पश्यामि एव. एतां तुलां स्वीकरोमि, क्रीणामि, नयामि, दर्शयामि. Yes, anything. Okay. धन्यवादाः. Next. ज्ञानप्रसूना. न श्रूयते. There's a lot of noise, background noise. Astu. No, it is back. When there was something, it went in between, but again I can hear them. Can you speak now? Hello. Can you hear me? Now it's clear. Yeah. Yesha. दूरे अस्ति. माला. Yesha mala. सा माला. I'm sorry. Okay. Sa mala. Aham. मालां दर्शयामि. धरामि. अहं तां मालां darshayami or dharami or anything. I'm just trying to, you can try to use different kriyas. Okay. Saha vyagraha. Aham. Vyagram. Drashyami. What is that verb, madam? Pashyami. Darshayami is to show. Pashyami is to see. Okay. Drashyami, madam? Pashyami. Pashyami. Aham tam vyagram pashyami. Turika is satyam. Tam Esha Turika. Aham Yetam Turikam Nayami. Samyak. Geeta Ramachandran. एषा द्रोणी. अहम् एतां द्रोणीं पश्यामि. पूरयामि. I will fill this bucket. Use anything. Next. एषः आरक्षकः. तम् अहं तम् आरक्षकम् एतम् आरक्षकं दृश्यामि. पश्यामि. ओके पश्यामि. पश्यामि, पृच्छामि, प्रार्थयामि. ओके. एतत् नक्षत्रं दूरे अस्ति.
एतत् नक्षत्रं tat nakshatram दूरे तत् नक्षत्रं अहं तत् नक्षत्रं I don't know again पश्यामि सः वानरः अहं तां वानरः पश्यामि तं वानरः पश्यामि वानरं पश्यामि अहं तं वानरं पश्यामि कश्चन प्रश्नः अस्ति अहं व्याघ्रं द्रष्टुं धावामि इति शुद्धं वा इति in the sense that I will run to see the tiger, that is, you're so eager that you will run to see the tiger. Aham vyaghram drashtum dhavami. If you are running on seeing the tiger, aham vyaghram drishtva dhavami. Aham vyaghram drishtva dhavami. So we will come to ktva and yap sometime later. Even though the class is on vibhaktis, I'll try to introduce them sometime later in the class. Rav Mahodaya. Can you hear me? Okay. एषः मार्जरा स्त्रीलिंगे वक्तव्यं बिडाली एषा मार्जारी और बिडाली if you want एषा बिडाली अहं एतां मार्जारीं क्रीणामि सम्यक् अहम् एतां मार्जारीम् और एतां बिडालीं क्रीणामि तत् कूपी सा कूपी अहं तां कूपीं I don't know what's the verb to use. Pashyami, kshipami, purayami. If it's empty, you want to throw it away or whatever. Right. So, or you fill it. So, next. Purayami. Sa. What do you call Vruddha? Vruddha. Sa Vruddha. अहं तां वृद्धां पुस्तकं पठितुं पश्यामि तां वृद्धां पुस्तकं पठन्तीं पश्यामि I see that पुस्तकं पठन्तीं पश्यामि Okay, धन्यवादः मीनाक्षी Yes. एषः सर्पः अहं एतं सर्पं दूरे सम्यक् दूरे नयामि प्रेषयामि rather send it away. I was exactly thinking of that sentence actually. Anyway, so good. Aham etam sarpam dure preshayami. I will send it away.
सा मापिका अहं तां मापिकाम् उपयोगं कर्तुम् इच्छामि so upayoktum ichhami उपयोक्तुम् इच्छामि सम्यक् एषा लेखनी अङ्कनी अङ्कनी एषा अङ्कनी अहं एतां अङ्कनीम् उपयुज्य लिखामि सम्यक् अङ्कनीम् उपयुज्य एताम् अङ्कनीम् उपयुज्य लिखामि मलकोण्डय्य हरि ओम् सुप्रभातं सुप्रभातं वदतु सा लेखनी अहं तां लेखनीं क्रीणामि अहं तां लेखनीं क्रीणामि एषा बालिका अहम् एतां बालिकां पश्यामि अस्तु तावदेव धन्यवादः सो सर्वनामपदानाम् उपयोगः पुनः अन्यः अभ्यासः तच्छब्दस्य द्वितीया विभक्तिः योजनीया यथा पाठ इत्यस्ति तं पाठं पठ तं पाठं पठ पाठशब्दः पुल्लिङ्गे एवम् अन्ये शब्दाः वक्तव्याः पॉल तं पाठं पठ तां कथां पठ तां कथां पठ पत्रं पठ तं पत्रं पठ पत्रशब्दः नपुंसके पठ इति क्रियापदं तथैव भवतु तत् पत्रं पठ पत्रं तत् पत्रं नपुंसकलिङ्गे पठ तं भाषणं पठ तत् भाषणं तत् भाषणं पठ तां कादम्बरीं पठ तां कादम्बरीं पठ तं मन्त्रं पठ तं मन्त्रं मन्त्रः इति पुल्लिङ्गे तं पुस्तकं पठ पुस्तकं नपुंसकं तत् पुस्तकं तत् पुस्तकं पठ पत्रिका पठ तां पत्रिकां पठ सम्यक् सो तं पाठं तां कथां तत् पत्रं तत् भाषणं तां कादम्बरीं तं मन्त्रं तत् पुस्तकं तां पत्रिकाम् अग्रिमं गच्छ लक्ष्मी मुरलीधर गृहं गच्छ गृहं गच्छ you have to add the sarvanama etat dvitiya I mean etat graham okay okay etat graham
गच्छ एतत् गृहं गच्छ गच्छ एतं देवालयं गच्छ एतां शाला गच्छ शालाम् एतां शालां गच्छ एतां शालां गच्छ रामः एतं ग्रामं गच्छ एता नगरीं गच्छ एतां नगरीं गच्छ एतत् आपणं गच्छ आपणः एतम् आपणं गच्छ एतं विपणिं गच्छ एतां विपणिं विपणिः इति स्त्रीलिङ्गे मार्केट् इत्यर्थः एतां विपणिं गच्छ क्रीडाङ्गणम् एतत् क्रीडाङ्गणम् एतं क्रीडाङ्गणं गच्छ एतत् क्रीडाङ्गणम् एतत् क्रीडाङ्गणं गच्छ अत्र अहं शब्दस्य द्वितीया विभक्तिः मां सो अहं पश्यामि इत्यस्ति चेत् मां पश्य इति परिवर्तनीयम् अहं पश्यामि मां पश्य अहं पृच्छामि मां पृच्छ हरमंदर सिंह मां पृच्छ मां वद मां नय मां स्मर मां आह्वय मां प्रार्थय मां ताडय मां प्रेषय सम्यक् सो एतासां क्रियाणाम् अर्थः ज्ञायते इति मन्ये पृच्छामि आस्क् वदामि टेल् नयामि टेक् स्मरामि रिमेम्बर् आह्वयामि टु काल् और इन्वैट् प्रार्थयामि टु रिक्वेस्ट् और बेग् ताडयामि टु बीट् प्रेषयामि टु सेण्ड् नेक्स्ट् त्वम् इत्यस्य द्वितीया विभक्तौ त्वां त्वं पश्य त्वां पश्यामि त्वं पृच्छ त्वां पृच्छामि शिवराम कुलकर्णी नमस्ते त्वां पृच्छामि त्वां वदामि त्वां नयामि त्वां स्मरामि त्वाम् आह्वयामि त्वां प्रार्थयामि त्वां ताडयामि त्वां प्रेषयामि सम्यक् इदानीं सर्वनामपदानां द्वितीया विभक्ति रूपाणि ज्ञातानि सो द मेन सर्वनामास आर 8 सो सः सा तत् एषः एषा एतत् अहं त्वम् okay so these are the 8 main pronouns along with it of course you can also have the bhavan and bhavati but for now we will stick with this so etesham dvitiya vibhakti roopam prayoktavyam shobha सः पश्यतु द्वितीया विभक्तिः तं पश्यतु तां पश्यतु तत् पश्यतु अहं मां पश्यतु
I don't know for tvam. We did just before this. Tvam. Tvam pashyatu. Etam pashyatu. Etam pashyatu. Etat pashyatu. Samyak. धन्यवाद. अत्र कश्चन प्रश्नः अस्ति. मलकोण्डय्य महोदय. हरि ओम्. वदतु. ग्रामप्रातिपदिकविषये पुंलिङ्गे स्त्रीलिङ्गे अस्ति मैडम्. ग्रामः इति स्त्रीलिङ्गे नास्ति. सारी नपुंसकलिङ्ग पुंलिङ्गे अस्ति. ग्रामशब्दः यथा अहं जानामि नपुंसके नास्ति इति चिन्तयामि. ग्रामम् इति प्रयोगः मया न श्रुतः. पुल्लिङ्गे एव ग्रामशब्दः. नगरशब्दः नपुंसकलिङ्गे स्त्रीलिङ्गे च अस्ति. नगरं नगरी उभयम् अस्ति. ग्रामशब्दस्तु पुल्लिङ्गे एव. So there is one more question. In these exercises, we are not mentioning the subject. Is this correct? So there are two kinds of answers to it. One, yes, I deliberately did not bring in the subject because I was trying to keep the focus on the part that we are practicing. But then also when you're using a language, especially when you're speaking a language, it is not always necessary to mention all parts. Okay, so it is, like we would speak any other language. If any of the part is obvious from context, you need not specify it. Say for example, khada, you say eat. To eat what? You will know from the context probably. I mean, the boy has a plate in front of him with a fruit. So you don't need to say phalam khada. You can just say khada. Okay. And of course, there is also the thing that the kriya pada itself many times gives a clue to what is the subject. Say if I say pashya, it is implied that tvam pashya. Right? So the tvam or the kartrapada is already implied. Okay. And similarly, if I say pashyami, it is implied that the karta is aham. Okay. So that way you can guess at what is the karta, but it is not a rule that you should always say aham phalam khadami. Just saying phalam khadami is also perfectly correct. Okay. Even the sutra itself which gives it says when the word asmad is used or implied, we have uttama purusha. Okay, so you don't need to have those specific words. So either the context can supply them or the kriya pada itself can supply the subject. Okay. Aparaha prashnah asti. In the previous slide with tvam, is it pashyami or pashyasi? I am not using the lat lakara here. When I say tvam pashya, it is the lot lakara. You see. It is an order or request. Okay. If it were lat, the present tense, tvam pashyasi, aham tvam pashyami. So tvam pashyami ityatra aham iti karta. Aham tvam pritchami. Aham tvam vadami. So the karta is aham and therefore uttam purusha. So when you are saying tvam, it can either be tvam pashyasi in lat, you are seeing, or tvam pashya, you see, as a order or a request. अन्ये प्रश्नाः सन्ति वा? Any other questions?
Okay, so atra ekah prashnah asti. Can I explain lat, lot, etc.? Well, I will in brief, because I mean, without knowing it, see, the focus of this class is on vibhakti. However, you cannot make a sentence without the kriya pada. So there are some basics which one should know about the kriya pada. Before we use or we make any sentence. So just one brief note on kriya padas. So for helping those who might be just starting out. So the kriya pada, we have seen the subanta part or the nama pada. So which has vibhaktis which convey different senses and vachanas. Okay. So when you come to the kriya pada part or the tinganta part, so tinganta also has several attributes. So one attribute is again vachana, okay, numbers. So pashyati, pashyataha, pashyanti. So we already know vachanas. One more attribute is what we call the purusha. Okay, purusha is the person or who is performing the action. Is it I or you or somebody else? So if it is I, then we call it uttama purusha. Aham pashyami, vayam pashyamaha, vayam likhamaha, vayam pathamaha. Sarvam uttama purushaha iti uchyate, where I or we is the karta or the agent. Okay. So then tvam or yuyam, tvam yuvam yuyam is associated with the kriya, then we call it madhyama purusha. Tvam pashyasi, yuyam pashyatha ityadi. If anything other than aham or tvam is associated with the kriya, we call it prathama purusha. So it can be balaha pashyati, balika pashyati, whatever. Anything other than aham and tvam, we call it the prathama purusha. So a tinganta has the attributes of vachana, it has the attributes of purusha. Okay, which purusha or what is associated with the kriya? Directly associated, is it you or I or somebody else? There is also the attribute of tense or kala, right? So vartamane lat. So this is what we call the lakara. So lakaras are again pratyayas which indicate a particular kala or tense. So when I say pashyati, it is he sees, present tense. Apashyat, it is the past tense, what we call the lang lakara. And drakshyati, he will see in the future, it is called the future tense. So kalas are three. So vartamana, bhuta and bhavishyat. But the speciality of lakaras is that it not only conveys tense or kala, it also conveys moods or bhava. Okay, so we call them as the kala vachakas and bhava vachakas. So there are also certain lakaras which convey specific moods, like say the lot lakara conveys order or request, okay, a range, whichever you are making somebody else do it. Say tvam pricha, you ask, so it is order to somebody else to ask or a request. Okay, so tvam vada, speak. Tvam naya, take this. Tvam smara, remember. So it is a direct order to somebody else. Okay, so that is lot. We have others in that. There is also the vidhiling, etc. Okay, so that is a brief thing about the tingantas or kriyapadas. Okay, it's very, very brief. So as I said, because it's out of the scope of this thing, but we will do something about kriyapadas along with these. Atra anyaha prashnaha. Tam pashya means let him be seen. Is this correct? No. Tam pashya means see him. You see him. It's an order to you to see him. Tam pashya, to translate as see him. If you use it in say Prathama Purusha like Saha Pashyatu means let him see. So Saha Pashyatu would mean let him see. So there is also the case that if we are using the Bhavan Shabda, we would say Bhavan Prichhatu
in the sense of you ask, or bhavan vadatu, bhavan nayatu. Okay, so even though the sense is you, as I said, the madhyama purusha is used only if the word is tvam, that is tvam yuvam yuyam. So the bhavat shabda comes under the category of others, other than I and you. That is why with bhavat shabda we always use prathama purusha, and that is why in beginner classes madhyama purusha is totally omitted. Even for saying you ask or you say, we use vadatu, prichhatu, nayatu, etc. So both of those are correct. There is nothing wrong. Okay. So you can say pashyatu means that the implied karta is bhavan pashyatu, meaning you see, or bhavan vadatu, bhavan agachhatu, bhavati agachhatu, etc. So the same thing, if you are using the tvam shabda, it would be tvam pashya, tvam agacha, tvam piba. So tvam pashyami means I see you. Aham tvam pashyami, I see you. Okay. Now there's one more question which somebody else has asked me on other context. Is using tvam, does it mean lesser respect or something? I mean, if you know, I mean, in Indian vernaculars, you have this usage of, if you are mean to give respect, we use a different form. Like it might be, say, in Tamil, it would be ni and ninga. So both of them mean you, but you use a bahuvachana for respect. Or similarly, you have tum and aap in Hindi and so on. So there is a popular perception that using tvam means probably lesser respect or speaking with more less. If you look at ancient literature or anything, there is no such connotation anywhere. I mean, using um, you know either pashyatu or pashya, it does not mean any lack of respect anywhere in language. In the use of language in any uh, literature, we don't find that connotation that using Yushmat Shabda means less respect. Okay. Many cases, I mean, from Ramayana, Sita uses Tvam to Rama, or even Rama uses Tvam to Vasishtha, and so on, to his guru, and so on. So there is no such connotation in ancient literature, even though, I mean, the current perception says that. But it is easier to use Prathama Purusha. It is easier to use Bhavan and Bhavati. But as we keep learning, it is also good to learn the forms of Madhyama Purusha. Okay. So can we go ahead? Any anya prashnaha santi va? So this is again very similar. So somebody can take it. Sarvanamnam dvitiya vibhaktehe prayogaha. Suma? Hello? That. You have to convert this to dvitiya. Say tam pashyatu. Tam pashyatu, tam pashyatu, tat pashyatu, mam pashyatu, tvam pashyatu, etam pashyatu, etam pashyatu, etat pashyatu. Samyak. Tam. Excuse me just for one moment, please. I'll be back.
हा so सर्वनामपदानां द्वितीया विभक्तिः तं तां तत् मां त्वाम् एतम् एताम् एतत् अत्र आवरणे यत् पदमस्ति तस्य द्वितीया विभक्तिः प्रयोक्तव्या बालः तं पश्यतु इत्यादि. Okay, so this is the last practice on the sarvanamas. Subhashini. बालः तं पश्यतु बालः ताम् आह्वयतु बालः तत् पठतु. सम्यक्. Shall I continue? Yes, yes, please. बालः मां वदतु बालः त्वां पृच्छतु बालः एतां लिखतु बालः एतत् क्रीणातु बालः बालक एतं नयतु शारदा. नमस्ते नमस्ते. वदतु. बालिका एतां कथयतु बालिका तं प्रार्थयतु बालिका बालिका त्वं पृच्छतु मां पृच्छतु बालिका मां पृच्छतु बालिका एतत् पश्यतु बालिका त्वां नयतु बालिका एताम् आह्वयतु ताम् आह्वयतु बालिका तत् पठतु बालिका एतं क्रीणातु So the meaning of these sentences would be Balaha tam pashyatu. Let the boy see him. Balaha tam ahvayatu. Let the boy call her. Balaha tat pathatu. Let the boy read that. Balaha mam vadatu. Let the boy tell me. Balaha tvam pruchhatu. Let the boy ask you. Okay, so here you are using it in the third person, that is prathama purusha. Let the boy do it. You can also use it as a sambodhana, saying bala tam pashyatu, that is bhavan tam pashyatu. So if you are using it as sambodhana, then you will have to assume the presence of bhavan, but this simply means let the boy see him. So balika etam kathayatu. Let the girl tell her as in this girl or this woman. Okay. एवं सर्वनामपदानां द्वितीया विभक्तौ रूपाणि एतानि तं तौ तान् तां ते ताः तत् ते तानि एतं एतौ एतान् एताम् एते एताः एतत्
एते एतानि माम् आवाम् अस्मान् त्वां युवां युष्मान् सो एतावत् पर्यन्तं केवलम् एकवचनस्य प्रयोगः कृतः इदानीं सर्वेषु वचनेषु पश्यामः तं तौ तान् तां ते ताः तत् ते तानि एतं एतौ एतान् एताम् एते एताः एतत् एते एतानि माम् आवाम् अस्मान् त्वां युवां युष्मान् इदानीम् अभ्यासः अत्र वचनं परिवर्तनीयं कर्मपदस्य वचनम् ओके सो तं दण्डं क्षिपति तौ दण्डौ क्षिपति तान् दण्डान् क्षिपति कर्मपदस्य वचनं द्विवचने बहुवचने च परिवर्तनीयम् वैद्यनाथन् महोदय तं दण्डं क्षिपति तौ दण्डौ क्षिपतः तां दण्डान् क्षिपन्ति तां दण्डान् क्षिपति तत्र द्विवचनेपि क्रियापदस्य परिवर्तनं मास्तु तौ दण्डौ क्षिपति मीन्स् he throws those two sticks okay तां लेखनीं नयति ते लेखन्यौ नयति ताः लेखनीः नयति सम्यक् ताः लेखनीः नयति नेक्स्ट् हरीश महोदय एतत् पुस्तकं पठति एते पुस्तके पठति एतानि पुस्तकानि पठति एतानि पुस्तकानि पठति त्वां पश्यति युवां पश्यति युष्मान् पश्यति त्वां पश्यति युवां पश्यति युष्मान् पश्यति हरमंदर सिंह मां पृच्छति आवां पृच्छति अस्मान् पृच्छति माम् आवाम् अस्मान् एतां कथां कथयति एते कथे कथयति एताः कथाः कथयति कथाः कथयति Those who have not tried so far, anybody would like to try? Sadagopan Mahodaya. You have to unmute yourself. तत् मित्रम् इच्छति ते इच्छति तानि मित्राणि इच्छति ते मित्रे तानि मित्राणि तानि मित्राणि इच्छति एतं वृक्षं सिञ्चति एतं वृक्षं सिञ्चति एतौ वृक्षौ सिञ्चति एतान् वृक्षान् सिञ्चति एतौ वृक्षौ सिञ्चति एतान् वृक्षान् सिञ्चति जय खन्ना नमस्ते वदतु तां नदीं प्रविशति ते नदीं प्रविशति ते नद्यौ प्रविशति नद्यौ
स्त्रीलिंग second द्विवचनम बहुवचने is तानि ताः ताम ते ताः नद्याः नदीः प्रविश्यते नदीः ताः नदीः प्रविशति ताः नदीः प्रविशति एतं देवं प्रार्थयते एते देवान् देवं देवौ प्रार्थयते एतौ देवौ प्रार्थयति एतौ देवौ प्रार्थयते एताः एतान् एतान् देवान् प्रार्थयते एतान् देवान् प्रार्थयति बालचन्द्रन् त्वां वदति त्वां वदति त्वां वदति त्वां युवां युष्मान् युष्मान् वदति युवां वदति युष्मान् वदति तत् पुस्तकं क्रीणाति तत् ते पुस्तके क्रीणाति तानि पुस्तकानि क्रीणाति सम्यक् others who haven't tried would like to try Shri Priya you have to unmute yourself click on the microphone yeah एतां बालिकां पृच्छति एते बालिकौ पृच्छति बालिके पृच्छति एताः बालिकाः पृच्छति मां पीडयति आवां पीडयति अस्मान् पीडयति सम्यक् धन्या श्रीनिवासन् एतत् पुष्पं जिघ्रति एते पुष्पे जिघ्रति एतानि पुष्पाणि जिघ्रति तं ग्रन्थं पठति ते ग्रन्थे पठति तौ ग्रन्थः सः तं ग्रन्थं पठति तौ ग्रन्थौ पठति तान् ग्रन्थान् पठति ouch sorry this is a repetition of the same okay so the next exercise so the first one remember so etat phalam aham etat phalam khadami so etat kim ityuktva vakye yojaniyam okay so anybody else would like to try those who have not answered so far Lalita Singh
एतत् कदलीफलम् अहं अहं कदलीफलं खादामि एतत् कदलीफलं खादामि यस् आलुकं so that is sa no not sa tat te tat alukam dve so there are two yeah te alukam aluke no te alukam te aluke because there are two aluke yes te aluke khadami aham te aluke khadami or aham te aluke pachami whatever so next Subhashini unmute yourself please aham tani vastrani nayami so tani vastrani aham tani vastrani nayami prakshalayami shukau aham tau shukau drishyami pashyami pashyami etau shukau aham etau shukau pashyami okay next Malakondaya मेघः मैडम मेघः तौ एते त्रयः सन्ति ओहो एते मेघाः अहं मेघान् पश्यामि अहम् एतान् मेघान् पश्यामि एते मेघाः अहम् एतान् मेघान् पश्यामि सा नदी अहं तं नदीं स्नानामि so aham tam nadim so snami you will have to say in the river right tasyam nadyam snami so aham tam nadim gacchami or aham tam nadim snatum gacchami I will go to the river to take bath okay next Paul yeah kupi tam tat kup okay sa kupi eka chet sa kupi tisrah
Sa te. Sa kupi. No, there are many. So Yeah. taha kupyah. Taha kupyah. Taha kupyah. Okay. Aham tam kupyah pashyami. Taha kupyah. So aham taha kupihi pashyami. Right? Sa te taha. Tam te taha. Aham taha kupihi pashyami. In the bahuvachanam, it's then kupya. Kupihi. Kupi. Kupi kupyau kupyah. Kupim kupyau kupihi. Yes. Next. Sa chatra. Aham taha. No, aham etam chatram pritchami. Aham tam chatram pritchami. Aham tam chatram pritchami. Samik. Next. Jnana Prasuna. There's a lot of noise again. I think you did something that time too. I cannot hear you. It's too much noise. Yes, please. No. Cannot hear you. Okay, somebody else maybe. Meenakshi. Sucyau. Ete sucyau. Aham. Ete Sucyau. Upayoktum ichhami. Samyak. So one thing to remember, it's very easy if you have dvivachana, right? In dvivachana, prathama vibhakti and dvitiya vibhakti will never change. Okay? So prathama vibhakti forms and dvitiya vibhakti forms in dvivachana are always the same. Okay? So ete sucyau, aham ete sucyau upayoktum ichhami. Taha Gantaha. Aham Taha Gantaha Bhajami. Meaning? I will ring the bell. Vadayami. Vadayami. Aham taha ghantaha vadayami. Next. Harish. श्रूयते वा? श्रूयते. नामपदं किम्? वृन्ताकम्. वृन्ताकम्. अहं
एतौ एते वृन्ताके पचामि एते वृन्ताके अहम् एते वृन्ताके पचामि अहं तं उष्ट्रं ग्रासं यच्छामि घासं यच्छामि अहं तं उष्ट्रं घासं यच्छामि घासं घासः घासः fine when you use yachami tasmai ushtraya घासं यच्छामि ददामि ददामि also governs chaturthi अहं तं उष्ट्रं पश्यामि आरोहामि नयामि अहं तमुष्ट्रं गृहं नयामि अहं तमुष्ट्रम् आरोहामि नेक्स्ट धन्या घटी घटी इकारान्त ताः घटीः भवन्ति भवन्ति अत्र भवन्ति so that is a usage in prathama vibhakti those watches are here or etaha ghatyah atra bhavanti so dvitiya vibhaktau and it has to be so somebody has to do something with them no yes ताः घटी अहं ताः घटीः पश्यामि हम एताः घटीः समीपे अस्ति तः एताः घटीः पश्यामि क्रीणामि विक्रीणामि धरामि maybe so on different cases okay so क्रीणामि is to buy विक्रीणामि is to sell okay so next oh sorry one more where is Dhanya so yes one more नासिका नासिका आकारान्त स्त्रीलिङ्ग अहं नासिकां जिघ्रामि okay I mean grammatically correct but usually when we smell with the nose right so that would be nasikaya jighrami okay oh okay then there are two so nasikau nasike no te nasike aham te nasike pashyami yes so in this case okay, I cannot think of a different kriya pada also it's okay next Suma भगिनी नामपदं किं भगिनी कुञ्चिका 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 एते कुञ्चिके अहम् एते कुञ्चिके नयामि आम्रफलम् एतत् आम्रफलम् अहं तत् आम्रफलम् अहम् एतत् आम्रफलं खादामि तत् आम्रफलं खादामि next Sharada Sharada एते दूरे स्तः ते लिखन्ति
लेखन्यौ ते लेखन्यौ हा अहं ते लेखनौ तौ लेखनौ लिखन्ति no so lekhani I will write with those pens would mean a different vibhakti. So now these pens, what do you do with these pens? You can take them or you can buy them or you can see them or you can throw them. अहं ते लेखनीं क्रीणामि अहं ते लेखन्यौ क्रीणामि. I will buy those two pens. लेखन्यौ क्रीणामि. एते अश्वानि. एते रथाः. अश्वाः. एते रथाः. अहम् एते रथाः दृश्यामि. एतान् रथान् पश्यामि. अहम् एतान् रथान् पश्यामि. एतान् रथान् पश्यामि. सम्यक्. वैद्यनाथन् महोदय. अहम् एतां मार्जनीं दर्शयामि. अहम् एतानि पत्राणि पठामि. सम्यक्. अहम् एतानि पत्राणि पठामि. Anybody else wants to volunteer? सत्यवती. ताः नौकाः. अहं ताः नौकाः पश्यामि. शुनकः. तौ शुनकौ. क्षम्यताम्. इच्छामि. अहं तौ शुनकौ इच्छामि. सम्यक्. Next, anybody who has not tried so far? Wants to have a go? Radhika? अहं पर्वतान् बालकान् दर्शयामि. अहं तान् पर्वतान् दर्शयामि और तान् पर्वतान् आरोहामि. अहं अहम् एताः शाखाः पश्यामि. एका एव अस्ति शाखा अतः एतां शाखां पश्यामि. अहम् एतां शाखां पश्यामि और अहम् एतां शाखां कर्तयामि. So Lalita, sing. Yes. एषः गजः. अहम् एतं गजं पश्यामि.
Okay, I think that was the last one. So thank you. So idanim sarvanama padanam dvitiya vibhakteः prayogah drishtah. So the last part of dvitiya vibhakti is what we call the upapada dvitiya. As I told, for a vibhakti, why do we add a vibhakti? For different cases. One is to show the relation with kriya. So when you say phalam khadami or ashvam pashyami, so those are the objects or karma. So dvitiya vibhakti shows its relation to the kriya. So there is also a case where I told that a particular vibhakti can be used for specific words in a sentence, not the meaning but the word. If this particular word is there in the sentence, the associated word is in a particular vibhakti. Yatha namaha ityasti chet ramaya namaha, devyai namaha, sitayai namaha. So it always governs chaturthi vibhakti. So similarly, there are particular words with which we have to compulsorily use dvitiya vibhakti. So tan shabdan agrima varge pashyamah. Prashnaah santi va? Any questions? Yes, Vaidyanathan Mahodaya. Then कर्मणि विकल्पप्रयोगे कर्मणि द्विकर्मक प्रयोगे कर्मणि न अवगतं. द्विकर्मक प्रयोगे कर्मणि प्रयोगः वा द्विकर्मक प्रयोगाणां mastu atra mastu. Let us not go into it for this class. I mean, if you want to know, definitely you can mail me and I'll let you know, but not now because they are too complicated for this level. Okay. So you can use vikarmaka dhatus in passive, but for the present class it's out of focus. Okay. So well, definitely if somebody wants to know, you can just drop an email, I'll let you know. Okay. Any other questions? अस्तु. रामो राजमणिः सदा विजयते, रामं रमेशं भजे, रामेणाभिहता निशाचरचमूः, रामाय तस्मै नमः. रामान्नास्ति परायणं परतरं, रामस्य दासोऽस्म्यहं. रामे चित्तलयः सदा भवतु मे, भो राम मामुद्धर. गुरुरेव गतिः गुरुमेव भजे, गुरुणैव सहास्मि नमो गुरवे. न गुरोः परमं शिशुरस्मि गुरोः, मतिरस्ति गुरौ मम पाहि गुरो. धन्यवादाः. अग्रिमसप्ताहे मिलामः.